Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumanta pacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan kay atichaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runa Rumi Maki nisqata, imarayku kay suscriptor Darío-550 mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariman kay runa masisniyta kay Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymantawan, imatachus qhawasun kay video chaymantawan, chayman hina riqsisun astawan kay takiy runata. Kunan kay apa kay p'unchaypi apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy maquita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku Carmelia Berneque, Paulo Virreira Virreira, José Pacri, Lucas Díaz y Jack Adriana Rodríguez. Allinchamusqas paykuna kachunku kay kanalman, chantapis paykunata mañariman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karisan tukuy laya génerospi, hinallatataq paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy, uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Rumi Maki a petición del suscriptor Darío-550. Por él vamos a disfrutar y ver una de sus canciones de este artista. Así también pedir a mis hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan del artista, de la canción, de todo lo que vamos a ver en la canción. Así vamos a ir conociendo un poquito de la vida artística de Rumi Maki. Como también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a todas las personas que me han enviado mensajes, se han suscrito al canal. Ellos son Carmelia Berneque, Paulo Virreira Virreira, José Pacri, Lucas Díaz y Jack Adriana Rodríguez. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales, como también les pido que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir conociendo y apoyando a los artistas. Bueno, vamos a escuchar la canción Espíritu, no es Espíritu, es el canal Espíritu Tahuantinsuyano. Espíritu en quechua Nuna. Nuna Tahuantinsuyano sería Tahuantinsuyo, ya saben, son las 4 naciones. Runasimi, Runasimi, lengua del hombre, rap quichua. Y Rumi Maki significa mano de piedra o mano dura, ¿no? Vamos a empezar a escuchar y como siempre lo que yo sienta, entienda o piense con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasi suyarispa qhawarispa kay takiyta tukuy yachasqaykichista, imatachus yuyarinkichis, imatachus qhawarispa sintikunkichis sunquykichis ukhupi, chayman hina qhelqimuychis noqa ñawriytawan chaskisniykichista qhelqirimusaq kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Kawsachun wara wara, kawsachun. Eso quiere decir que viva, wara wara, que viva. Vamos a seguir. Kawsachun mayajkuna wara wara llaqtaymanta. Maya no sé qué quiere decir, si alguien sabe, yo no me acuerdo. A lo mejor ya más después me acuerde, pero comenten en la caja de comentarios. Kawsachun wara wara llaqtaymanta. Eso quiere decir que viva de mi pueblo wara wara, ¿no? Vamos a seguir. Miski quechua simin, kapa runakuna simin, inkakuna rimaynin, inti tayta kamasqa runakuna quechua simin, pesca hanyario, aukakuna chekninan, pantachi chinkachi munanan, noka chekaqnikita wiñachisa t'ikachisaq, yawarniwan karpaspay, kurkuwan wanuchaspay, sonqoy ukhupi wiñaranki, mosqoynipi t'ikasyanki, sirkaypin purisyanki, kawsayniyta kusichispa, Cusco llaqtapi paqarej, miski quechua runa simi, pesca hanyariojpuni wiñaypaqmi kawsanki. ¡Wow! Un rap buenísimo. ¿Por qué digo buenísimo? Porque siento orgullo por el artista, porque no pierde su idiosincrasia, no pierde su identidad, tampoco pierde su lengua materna. Más lo contrario, él dice, Moscokuni es como decir, tengo sueños de hacer florecer. Es como decir, quiere él transmitir mediante su rap el quechua, hacerles entender que es un idioma, no como muchos dicen que es un, cualquier dialecto, menos idioma, pero sabemos que es un idioma de 4 naciones. Por eso es Tahuantinsuyo, 4 naciones. Y ahí en Sudamérica, 7 países que hablan el idioma quechua. Lo más importante, lo que enseña en el vídeo son museos, lugares quizás turísticos que yo no conozco, pero por lo menos me hago una idea de cómo es Perú. Y al mismo tiempo, ¿yo qué puedo decir? Que yo hablo quechua y escuchar un rap quechua es lo máximo. He escuchado a muchos artistas, pero me hace sentir muy feliz de que él esté empezando a transmitir mediante el rap esta canción para aquellas personas que sienten vergüenza del quechua, entiendan que ser de una cultura no es para humillarse, más lo contrario, ser de una cultura más que todo es para seguir adelante como una sola persona, con un solo idioma, con un solo pensamiento, un solo mirar, un solo caminar, seguiremos adelante, ¿no? Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa uyarispa noqa nini aylli nispa imarayku. Kusisqa kani imaynatachus pay takimun, imaynatachus nin mosqoyniypi mosqoni t'ikarichinaypaq kay runa siminchista llawarniypaq qhelqanaypaq ninman hina? Chayman hina noqa nini pay mana qonqanchu maymantachus kasqanta, mana qonqanchu imaynachus llawarayllun, imarayku pay p'achakusqan, pay kay umanmanta takiyman qhelqasqan, tukuy yuyasqanta, tukuy yachasqanta takimuwasanchis. Chayraykus noqa nini, mana p'enqakunachu tiyan maymantachus kanchis. Noqanchis kay runa siminchista t'ikachinanchis tiyan, mirachinanchis tiyan, tukuy laya suyusman qhawarimunankupaq. Y kunan uyarinallapuniya. Manan hayk'aqpas upallasunkiku, manan hayk'aqpas upallawankaku, manan hayk'aqpas upallanchiswankaku, manan hayk'aqpas upallanchiswankaku. Tahuantinsuyu llaqtan llapa wawa runakuna ch'ulla kallpalla sayarisun, ch'ulla kunkalla rimarisun. Inkakunaq chiqaq siminta, inkakunaq chiqaq siminta. Amawkakunata kasusunchu, rimayninchik pantachimunaqta, ñan'iñiñinchista, musphayninchista, chaqnispa sarunchaspa wañuchinkuña, kunanta rimayninchista munanku Tupac Amaru taytanchista hina sipita, witaspa, kuchuspa, phasmispa ima, llaqtanchinkachikuq awqa runakuna. Guau. Ahí va contando un poco de la historia también de Tupac Amaru. Es muy importante nosotros recordar la historia, no para seguir cometiendo los mismos errores, es para evolucionar. Al mismo tiempo, como él dice, muchas personas quieren que nuestro idioma desaparezca. Muchas personas tienen ese odio a las culturas. Pero es importante que nosotros sigamos hablando, sigamos enseñando nuestra cultura. ¿Para qué? No para humillar ni para menospreciar a las demás culturas, más lo contrario. Tenemos que demostrar que nosotros somos capaces de evolucionar para bien, no para mal. En este caso, Esta persona, este artista, demuestra, plasma sus ideas recordando a un antepasado como Tupac Amaru. Tupac Amaru dijo, cuando yo vuelva seremos millones, ¿no? Waranqa, waranqa kasunchis. Me hace feliz escuchar al mismo tiempo. Yo quiero darles un mensaje a todos los hermanos quechua hablantes. No dejen de hablar el quechua, porque si ustedes dejan de hablar, su cultura se pierde, muere. ¿Cuándo resucita una cultura? Cuando su gente es orgullosa de seguir hablando el idioma, su lengua materna. Y así también invito a todos los hermanos de otras culturas que sepan hablar o que tengan su lengua materna, sigan hablando. Lo más importante que tenemos el idioma, el castellano, que nos une aún, que podamos entendernos mediante este idioma, pero si nosotros hablamos nuestras lenguas maternas, vamos a seguir haciendo crecer. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa ancha kusichiwan, chayman hina yuyarin pay Tupac Amaru imaynatachus wañurqa, tawaman khuchusqa karqa, chayman hina nin ama runa siminchista kikinta wañuchiy munanku wakin runas nin, arí. Noqanchis mana wañunanpaq runa siminchis rimarinanchis tiyan astawan mana p'enqakuspa, mana p'enqakuspa yawar ayllunchismanta, suyunchismanta, maymantachus hamunchis chaymanta mana p'enqakunachu tiyan. Imarayku wiñachinanchis tiyan kay runa siminchista? Wiñachispaqa mana chiqninakunapaq, mana llakipi tiyachinapaq wak suyusta, mana. Wiñachinanchis tiyan kay runa siminchista wak suyus munakunapaq, yachachinapaq, imaynachus kay yachayninchis kay yawar ayllunchispi chayta riqsichinapaq, Chayman hina ch'ulla runalla hina kawsakunapaq, uj yachaywan, uj qhawaywan, uj rimaywan, ch'ulla hina runa hina purinapaq kay pacha mamaq patanta, Kunan uyarinallapuni. Taytanchiskuna rimayninqa pesca qallariwanmi rimakun qillqakun chaymi sayarisun ch'ulla runa hinalla miski qhechua siminchik mana alcohol chachinanchispaq manan hayk'aqpas upallasunkiku manan hayk'aqpas upallawan kaku manan hayk'aqpas upallanchiswan kaku manan hayk'aqpas upallanchiswan kaku. Upallanchis kaku es como decir manam hayk'aqpis ch'inyachiwasunchu. Ch'inyachiwasunchu es callarnos, como upallachiwasunchu es callar, ¿no? Pero también he recordado de upallar y chinga. Yo no iba a recordar, pero escuchando esta canción recuerdo de esas dos palabras, como se puede decir. Porque mi madre me decía, upachu kanki mana rimarinaykipaq, ¿eres muda para no hablar? Me decía. Imarayku ch'in kanki, ¿por qué te quedas callada? Son dos palabras que he recordado gracias a esta canción. Y gracias a esta canción yo sigo hablando y teniendo esa fuerza para seguir adelante con el idioma quechua. Y como siempre voy a dejar el link del canal de Espíritu Tahuantinsuyano para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando de ahora adelante a Rumi Maki. Noqa nini llaqtamasis kay yuyarikuni iskay rimayta, upa y ch'inkay. Upa ni mamayqa niwaq, upachu kanki mana rimarinaykipaq. Chanta, imarayku ch'in kanki niwaq mamayqa, Chayta yuyarini qankuna ichapis wak rimaykunas yuyarinkichis kay taki yuyarispa, tukuy chayta qillqarimuychis. Hinallatataq saqisaq link canalninmanta rinaykichispaq qankuna munani nispa qumunaykichispaq qillqarimunaykichispaq chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman amataq qunqaychischu qillqariyta, Chayman hina kunanman ñawpaqman yanapasun kay takiy runata. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi. A ver, qhawarisun imapichu tukukunqa. Noqanchik kanchik. Interprete Rumimaki. Ay, como le enseña el abuelo, ¿no? Jatuntata, yachachisan jatuntata. Dirección Kevin Silkiwa. Silkiwa, ah. En memoria de todos nuestros hermanos y hermanas que han dado la vida en este proceso de lucha por una reivindicación social y cultural histórico. Aylli wawqipanakuna, allin Pachamama, Aylli, bravo, hermanos, hermanos, amigos, eso es lo que decir wawqipanakuna, Aylli Pacha, Aylli Pachamama, bravo Pachamama, ¿no? Vamos a seguir. A ver, ¿qué más? Qué travieso el abuelo. Oh, bueno, hasta aquí. Nos vemos en otro vídeo. Kay kamalla llaqtamasi waj videopi tinkusun.